Oke nah, klik subscribe baru tekan tombol loncengnya. Terima kasih. Pak Mantri, binengi dia ni terkana ko. Dia petikkan aku pak mandang. Pada mutu di deh bah. Binengi dia usah gumpa. Nah dia akan jadi apa aku Namun tu iya, sana dia usah lejai. Leman dia mau ko. Mereka cari itu ke Pak Menteri. Pura ni Wah! Jadi sih. Pura dah mana kemandangan lo. Oi, pejadi lo tu. Ai pak mandam itu he. Iya kena biru. Itu ya iso ni. Kaya tu yang bela ka. Bela kan. Itu sabi ka to, itu harus jagro. Iko tu nama lah. Pak ada si kumu Iko si malam. Itu kan kamu. Pak Manda. Cuki tanya dia kena cuki na. Aku. Cuki tanya dia kena. Aku tak ada ni. Malaro mana ni? Ada malaro macam lalu nasi kunai. Pak Mandang. Hei, Pak Mandang. Telinga ki Pak Mandang. Hei, ada ngeraki. Hei, Pak Mandang. Beruleng. Lo si kumaga. Kami baru tahu Pak Imam. Kebiasaan Pak Guru kata matu Kodoko salamo, insyaallah mabarakatuh. Mana kedoko salah? Mana senasa tu disiku paling mala. Cenyawe tahu lo puri dotro bisa mo? Kemai? Aje melo. Lesani. Lesani. Aje melo. Pelasan. Ikut mau pesan ni. Ikut na pelesani. Ikut. Ada dongo nakan ni werupan Pak Mandang. Dongo piye? Nak gara-gara ya. Gara-gara ikut tu. Pak Imam pesan ni. Iko rulang, madosa ka malapau luku mapak tu. Pasal nama dosa. Baik kamu tu papa mula sorong luku. Iya. Iko rulang, mapamula ta priar dia. Kebeli-beli tono. Hagi rulang. Astagfirullah. Pak Imam. Tak cabuin pun sebab komandang. Mau. Makati ki rulang, lempe dari. Rulang, rasa ngatipus na. Pada itu tak ada rana. Lah kata ni Pak Imam ni. Hati kok. Wah, memang ras gitu Pak Imam. Pada tu semua pasal pakai ye. Coba bawa ni hati ke tu, yang pasti tak mai. Rulang, telinga ni Pak Mandang. Alhamdulillah Pak Imam. Telinga ni. Maksimo potong pari-pari. Lo ke pololan na. Tinggal memang na. Tinggal memang. Tunggu panan lagi. Malah je. Kau tahu tak? Ikut sekeluarga di. Dulu na sama permana ampe-ampemu. Memana-mananya ke kaku. Angkel ngemana kak? Jatuh ko mati ke kaku. Tanda-tanda kak. Aja masuk kak Cuki. Kau diwakili ngamana ke merelengi. Iko pada toko sedisisa di tepang Allah Ta'ala. Sedangkan ia macam ni iko. Ipanang kanitai. Aja mau balik aku ang kepau. Tetap mana ko? Tupuin na lagi. Pabuan sisa ko pajaba. Binang ka na pa ko kato. Konjate nga pembeta pa mo mbone. Mawe. Awat tu naman bagi-bagi gerta puangi. Martin rolena. Jadi kerupu na batawana. Semana tong gertak ker. Kaya mbone. Kurasa be masasekali mam jajak ko. Paluate nga konjata pa mo. Tapi siri ke papidak ko. Tas singgung amak. Nana ya pesep kong kenapa? Kalau ke si Jagro, aki buku jadwal. Dia ada semula pro, hitam di atas putih, mata tanda tangan ki. Wah, jadi mereka bicara. Pai ko Patrik ko, petuku mau apa becu, si Wesu ko. Iko, purkunan rapi. Hah? Dia nangka? Maplay na mula tau mana lalemu. Para ko tau singe. Alah, bah. Sana sa kusing. Putih tu padahal. Tak calon lawan. Padir na. Ganda tu dua kasus mo. Cenok segera na aja. Iya pula. Ya semua tu kumalasa kumasama-sama ko. Ya na suruh mali ke kamu. Tinya mo tu paburo lori ko. Diracung.
mochi cuy. Ya to ko malas ka. Datu gala lang ikoli. Pai ko, jadi bapak beram matuangang. Ya tenga baro, ampi siling. Itu pun kada tak keluar sa. Betin rebles eh. Pantas ada yang kenete. Malah. Iko, mamu ite balik mo apa ketu? Alis leleku. Natale sehat-sehat aku Pasti si megarorop pom ko lah ide. Mana kumiseng? Andar kong bepa berbito. Papa pada lesata. Kung lo pabitomu, manca jula itu. Mengele itu kero. Sama nanti macam mo. Marajia lo musuh mandar pabur bito. Paya bito ku tungka. Deh tuh kepamisang ide. Yang keperusahaan baru lo dibangun. Jual beli bito. Ya toko beroperasi mati ya perusahaannya. Musa selada nimbe alen. Pada gak bito omisa balu. Iwa sulian lina 20 juta cek dikiro. Nah cau sarang wale. Sembarangan na po Lo madar daru rimu. Cek dikiro ng pasubitomu. Cuki, telinga nih ke kamu nak. Alhamdulillah. Cek mana nih, Peti ko di kantor polisi. Jadi Cuki, pak telinga tuh itu ke kamu Wah, sepuluh nih. Wah, jadi mau bicara. Gila kantor-kantor kesini aku kampung. Tanya nukurin Rich. Wah, jadi mau bicara. Jadi mau. Tidak. Hai. Sorakai malah. Jadi batak mati mendadak. Ayo diolo. Ayo lo. Gimana kakak tuh? Tiba-tiba keluarga aku tuh. Lo katiwi di kantor polisi puang. Lo kamabura laporan. Nah Cuki, ada kesempatan kenal keluarga aku. Pengen lo versi bola, ingin lo jampai kah? Sabraki puang, melebunya tiku. Nama tenama petika keluarga. Nah, kau keluar lebih-lebiran pak imam tikeng pada tuh si bola. Mana kaya si dipas mata mana dia salahku. Digala lepai malu apa tika ngapon. Paling dia salana. Bapak kipenai, jangan lupa tikeng mana keluarga aku. Iya petunggu ke kamang kan melesi. Taruh ni mau boleh. Hah? Aja mesur pak mana mau dibelir leng. Seraka lagi di sekeluarga. Ureta atau gena. Yo, seraka di sekeluarga orang tak kena. Sepuluh bapak timpu dah mana-mana nih. Iyo. Mau tambah si pak komanda. Gena si sepuluh itu. Wah, cemar ka. Dia cocok apa capur? Pacu dulu mandre. Pasapur jati muna. Oh iya, boh. Sesuatu nasi mah. Hede, walupai. Ini kelompok apa mulai tahu tamu dulu. Arpang, tangkel ngomane sih keluarga ta. Kalau kena polo amane kasra. Pane mau wara, naprek yang di kakakku. Tapi pas ini putiwi mana di kantor we. Cuki, Mari sayang, amalek ke. sulungi ka daw lalok ka magfotokopi. Piyang katugas sekolah aku. Oh iya, tadi ni pala sayang. Pergi puang, pang kecandriku malika. Tapi tatungkang amat tu kakakku. Ada ceng tungkan. Matampu mah tuh. Mantap benar nak mau. Puang, nyama petua totong yang idilino. Candring engka, kopi macandu. Itu napa ko digak geteng ang itole surya ye. Ne tapi cedi mini ba mako kemelada panau-nau kasaka. Pak di petak na stabil gaje. Ne bening make da magalo gaje saka. Ede ni gacho senaki di mundur dilino lo meni ba di pede ceng ya sompat tak lo kirpang Allah taala. Astagfirullah. Andre mo kwedo lo tap maceri telah simpemu. Pak puli ama kira-kira ku tap selu pala hutu. Darustan, lo toka mandre roti, papa ada saka. Saka, alangi roti mu cedi anak. Duh lo senior. Sedang kaya tak gena. Mana ku masa silo de negene. Nei kung kena 10 romandre tu Ala ni gati. Jadi bis boko jarikan ku naplo maberiang. Asal ni dia mo cedi. Ale. Iku dali akong kedan relo to kota. Cinina lada kro la joko. Darustan, ngaruh saka, nak ada skala joko.
Tidak Jue itu. Buka mie, makan mie. Kamu juga sedikit saja mau picet-picet terus. Nah kamu juga nanti itu kasih hancur persahabatanku sama Saka. Iya senior. Ajan candring semewang amat terus. Tak ceci cewek wang atuk ka. Yo, berhenti muka juga bicara kamu di situ. Bobo Miko, kenyang sekali Miko. Habis mie juga perongkosangnya. Ya pale senior. Bobo nak. Derustang, lemak pembe metinro metanda Saka. Tete rapa ulun na korto metinro. Yo, memang ini anak seperti ular sawah kalau kenyangi. Tidur mi. Pika dulu kancingnya. Simpan kopiku di sini. Sakit sekali wanengku. Derustang, Saka nutupa kopimu. Mana engkau? Piko nule? Dewi sangi, liwaki doa metinro, iko na semite aja na napakadera. Nutupa kopimu. Capu di gana sesa. Bodoh ini Saka bodoh. Iko Saka. Kopi lunra to nah. Tak ku calatin risi ceng. Panan mana kisah semulok mutu pak air kopi naik tanu raci dan riero yang kedua jang upasi tanda-tanda kopi nasi bau golana nali jadi terus musuh jadi nak pergi ke talu Dolo senior ikut siap buluk kedot tak si calaka diga persoalan mana kalau masih diga persoalan lo minggu si bemo tau kok tangga kak simbemu tapi suami curpamu kutu dia pernah puru tuntoleku mutu pak kopiku tunggu tuh dan rena sedah liaro bodoh. Mana ku ya lo tupai senior, nama tinro ka. Dia mulai mabal ka masih. Mana sana saja mu topok dia sana ke derai. Nani itu ko dahlia. To dahlia. Di sini na air tak malah bawang. Dia tinggal tak galin di keluarga Jin Janjung. Siapa tahu dahlia minta tupai kopi mu senior, napa ya tepu. Makon ko tu. Paano mo to alena tupai tatay kuno ko. Dia na mungkin lo uno ko na nairo. Paano na disayang, na dipuji. Tulandro suku. Mau bawa ketua damu senior, guru kaya. Amakon ko tu, jadi si papu gali. Patap si wagelang amakko. Jadi senior mana kono? Bodoh. Lagi kiwi lo masa saya bos. Kuni karo di bubumu, ar biasa na pemenara ko abam. Tapi mana pan yang maru di bos, jadi nasuruh rumah sesak. Wasan ko ipak manda mo di boleh. Nih mau dengar jema mana nih? Makanya di nasuruh lo ko sesak. Iya di bos. Entah sambil kau juga pak komanda maci. Agak seperti malah lepak itu. Lelak itu baju. Iya bos. Gelo pembewi itu baju polisi. Sandener manci petugas to nak. Tentara ga, polisi ga. Mulai ketua baju pak kueku. Sabar aku di malah. Ya memang kata biasa. Kamu tahu kapan si petugas nilo dia ye. Toto tak tuh hanya jelo kaki puan. Kenapa nih? Kumanci jadi polisi itu kan betah kan di kampung. Halo nanti ke polisi. Halo aja mah. Macet puang malah mapa jaji makun rey. Mapa jadi turani, mapa ketua pro, mapa jaji polisi. Oh jaji nak betah hari ko. Iya di bos. Sesuatu museng. Tapi bos dia pelaba kada lo Cina pagi wajib. Ama Cina tuh kasih dicoba magi rasaan mah baju polisi ki. Dong. Lu tuh apa gitu aja? Menurut kok napa komandang ngelicik itu. Pada itu tuh bos, pacar nampu bawa lu pakai. Untuk apa gitu pak komandang? Ya cumi mana? Ada apa cilik-cilik gimana tuh? Apa mana ini abi nih? Ini pakai surat nih tuh ya deh lo, hari itu. Bos, nanti kasih. Sekarang muka. Iya nih wak nak kenangimu.
Ndek ka macam polisi tahu aku di malah. Ketua dari sama tuangang. Ndek ni ka berani mata terus aku di kampung. Panapan wapi cing aku niko. Karena anu kak. Sabrako, patuto ta tuh karena laki puange. Aku manci polisi kak. Dia tuh kamu doang manci jana betah. Nah macam puange. Apa jadi makun apa jadi turane? Apa ketua peridi? Apa jadi ambone? Apa jadi tomala? Mati nih, kita please diolor. Hei, mau suruh motor capu bensin na? Pak, Tapi mau ujung-ujung lo makan nih. jadi Bapak Tony coba. Makan ngerti. Hei, Ndi padaku. Hei. Ndi padaku. Iko isa ke tu. Magi mo sorong motor om. Kesalamu deh. Iyo, wahil lang. Ang polisi. Yon roko. Yar polisi talo ni Tony tiga yeso. Di mana nak hilu? Magaplay din laba ka dito ng lika. Na di wahil lang. Nulu ada sama tok mahil. Pak Iro di nakita lade. Kalau Tony pensi Iro. Pak kita tak mi bawa makan malolo. Nama Joni Iro ada polisi. Jadi kau iditikang iya. Pero sorong mata-mata ako. Dia itu tuh. Pak Iko mau suruh moy. Makan di genre. Tali na parkir na motor na to dua bola anak kasi. Elok kena tikeng. Pak di jadi dia na. Tuh Pak. Karakter. No, aso elu pidako. Yaro kasi nandri ni umuru. Na tanya bae bapak kita na yaro do. Dia na masa. Nomor paling kalingan na taru-taru Tony. Iko ado itu. Iko gue kote ko. Kerbano. Iyo, oke. Aresa na. Ibu Ero. Keluarga aku Ero do. Nah, minta kenapa sih runtuh? Nama aku tanya maka digiro tahun aku gertana. Maka dikanggo taku. Kerbano iyo, oke. Selesai. Gue nama bicara, itu beri lo tikek kok. Sedangkan mengaku kak, maka dekat keluarga ki, dalam kebijakan. Jadi akhirnya pilih kebijakan. Itu kawin apa? Nek kuma pakun niro, mama ko makon, ya bisa itu. Iku bawang, saya itu tuh yang penting, kenapa ngelito deh. Gue deh tuh pi, tapi 20 baso. Itu nasirim maler. Wah, di nama siri. Dan ini gacong kalau si buaku ya Iro. Padina kan 10 sabu, 20 sabu, 5 sabu, nalamano. Tuh Pak. Yo. Harap, mangkalingnya mau tuh toh? Paling paling. Palang so-gue. Utama kimatu, siri. Bisa play. Terima aku pun bermotor aku. Ini enggak, melakukan kabang. Apalagi aku garansi tuh. Mentalungan suka di mahila motor malis sudi suku yang penting dia masuk jalan proses. Oke? Bos, kurasa biasa dimu balu kak. Maksud? Pasti nasa ka polisi den deh. Pagi itu na ponca ke doi. Italemon lah kak doi. Pak ya ronureku, minta kenapa sih runtuh? Aja mah boleh, pasti mu balu kak. Mawe ko balu ko, syukur ko. Pa macam apa sa para ko jemang. Main ko de. Alam Andre. Lo kumate. Amay ngade ni. Jenda sasa. Aja. Aru patung kesepi, patut cukup ya. Masih orang sepimu. Jamu lampai. Jenyakan nak kasi. Soal ni kak kasi mapar ke sampuk. Oh Pak Imang ye. Oh Pak Imang. Hei, Pak Imang. Apa gere ulun Pak Komandang amma mana ke dia usai maseng. Nasi kamu tok aku mana kampung macam ni. Dia mengawas seperti bidanga. La ilaha illallah bala apa dingkelinga. Hello. Tiga ku polin apa misa. Jadi macam Pak Komandang diku gaga. Yuhu, iga nawasa mata rura Pauluna. Bebe tu dingkelinga. Keluargamu. Ambone rapa ulunna, pamantri jatimunna, imalak siku bengina, langsung pinsang. Hamak koli waktu. Magini boleh mako koe. Dia tu nama gaga. Icingnya aro. Aku bana bola mbak nai mitai. Pak karo ditungka. Sini api boleh ujoka. Kalau kada lo mandri demi melupu ka. Yuhu, lo kena tudang. Cina tamakap ni burak ko. Oke. Mari mapak koe.
Tinggal ada ke nota. Sudah ada yang ikut isu ke. Kadang pengakalan gona, utol lora pun pabukum na, pada mangkoko. Ceramik mo abalot pa ima. Namumangko dito gaga. Tutu bawa ni gardumu. Bisa po, mapari-pari ka din dre, pagkamakada, at tamari ka sa pigat mo, jadi mamali-mali ka. Aro, sana ini sama apa kue? Dia usur ko toloy. Wandri mo mate. Desin rumo. Ma, walau pa tumali di bulis po. Iku de meton gawe mengerang. Setengah nolong pensiun, pasti liwe peringeramu. Sepa. Aja dong Andre, kau lupa ya? Agak sih. Aja manggil mamu garui, nih jalo Andre blesu. Walau sepa, walau campur kak bumbun nah. Walau sepa bumbun nah. Nanti. Mana lah pakai ye deh. Iga lo mandek apa karena burung kecoci nggak melapung gesok garu kulaleng. Kerimu. Maka dia mau pajen, mana bunga marte nggak kulaleng. Jangan lucu sepe. Wabur aku teh gratis dia mau aja. Andre itu. Sana ini ganda dua pawar ku pelengi. Tadi no akaje aku nyi. Dua jemeng. Dia siga kecamu. Nah konyo matur ting. Sepeda aku sepet. Apa diberi kamu boleh. Jadi wal pemanen. Oh iya Pak Iman, dia nama gaga. Aku memang di rupa tahu masa kita keluar. Ya anu Pak Iman, masih gue buka sedih Pak. Dua kawas lo kema pasi Pak konye. Tapi tak ada Pak Iman di. Pas ini pelai campur ye, demi lo keditengi. Ada pilih sepet. Lo mah di Pak Iman, lo betul nyempung aku. Wih, malah betul weh. Lupa siapa di mana? Siapa lagi ini? Malah betul. Ada nih aku siapa? Agi lo kebelah kak. Gratis nih wabur rateng. Udah bolos sih kak. Ada no? Mapa ketebet-beteng mak balu, digaga pangalimu. Aku cerah lu aja mau burusin kecocingan, ada tepa-tepa mana sejarina. Tegini tena, mereka kau jodoh terus. Jadi meti kau berpedamu, dia berpedamu. Mau enak pesan nih. Yo, istri hati, Mau enak. Ikut tu berseri hati. Namo dia meli kau ye deng, kamu tu panggil lenge. Nasa ngalena bang lo meli. Tabung betul langgar aku ya. Pak Komandan, tabe, ayo lipat pakai. Galon-galon sedih tuh Pak Komandan, Pak Mete nih. Iya, dia tahu nasa di muka dia gamure. Ada pengemana pelai keluarga aku di Pak Komandan. Pak gara-gara rena mana nanti wiki ma pakai ye. Iya mure. Temen doa seta, aku sedih jambang. Pak Komandan, kuantar haki. Pasro Pak Komandan. Ini kau lalang. Ya. Sesuatu dulu Kalau jam apa Komandan? Nah iya jam batur lang. Lu apa depoku? Sesuatu dulu kau abah. Papuna boleh moko. Patujun dulu atau polemu. Lebih nemu jam-jambangan lebih ratu toleng daripada dia. Kemarin kau di Boko, di betas sekolah Usur lo ke Jambang. Pak Komandan, mau ke Jambang di Boko boleh. Tapi gitu namu. Haro denelo, sesuatu gati. Irulan Pak Komandan apa kira-kira itu tak? Pamano? Tinggi kita tuh di Asirina. Jadi pun na WC, alin lo makile lori. Agak tuh lo mati ang iko, nandiyan na kumandre. Paling angin mi bawa tuh sa pomu. Tapi kumaka to, tapos si kuko ka. Iko lang dito, matong mga tasalingko sa Pak Komandan to. Unang makasalingko.
Dia paling wala dari itu perhatian lo ke dia lena. Kemana bisa pergi? Dia pasti foto lo ko sapa malolololo. Asal ngameng ni, usur tengok tu merde pak komanda boleh koi. Pode, amak kau ni win, sen mana naik ko? Abai. Telo ko nair dua. Ada yang terpusur orang masa sadit tagalis Nama wani ni malam mau ikepang. Hai bunda. Hai ayah. Bagaimana sih nak merulang? Bagaimana sih runtuh bicara apa kero? Kedin rader seruntuk tersugi konrau di lelengi mak. Nah ya kono 5 nah. Tak makan di bunda. Iku bapaknya 05 kedai. Ayah. Oh, di rumah Ceri. Sugi memang ku gak kecil Dia latihan memang nih. Pak Dina dimiti di sugi. Kemala? Iya bos. Hai, iku si padu atega memang ku boleh. Tapi kalau lihat tes kuangnya. Boleh kan masa sari saloi mas si bamala. Tak paling pun di sila lawan. Dia agak mali baju polisi ni Pak Komandan. Astaga, mana engkau? Di nembe jatuh kunis Pak Komandan. Napa nana le ciu lumu piluru. Suruh memang lecci lo dia aja. Di watung ke. Nabu betina mau suruh malah sapai roda wajah. Dia itu untuk. Dia mana kayak mau suruh. Nak masa sana urani kali iseng. Apa yang suruh ngeko? Nangkau setuju aku. Aduh. Suruh saya tahu mandri mak. Jemaah sekarang bone kuda capur aku di lalu pak meluku metoka. Nana jede. Astaga. Dia bilang kamu selesai di mau. Amal anak tuan ni kau tahu. Dia selesai mak. Aku mengatur selesai malitoi. Sedangkan baju Pak Komandan mali apalagi kau ye. Dia betul ada setuju aku ikut nasi padu mau kau boleh. Mau itu mure. Rontak setahun kelinga. Oke, ngasih padu ah. Lalu suruh lo kemana sesa? Nama lira wajah polisimu di Saloe. Oh, jangan itu macam mure. Mega mau wajah polisiku di boleh. Rama, sedangkan pun nana dia nama cai. Ini metode malu ala sita mana nak. Nilainya lagi tu. Bisa lepas kamu sandala. Ika mo nih, kamu tu tak pernah mau ditobat tamu. Ya mati musa salem, kau mati kak. Dia pak mu tancak bawah, dia pak terus. Ini kok, ika kamu lepas ke sandala. Mari tu Salmang, siap no? Bos, siap nak. Iyo, pada cengin lah. Patanya kan nah, lihat Cina aku apa saja. Bos, mana sih? Dia sedang yakin ule lutu. Mana kau dah mulai yakin Salmang? Masa lo kau nakalkan dole? Kan dole lagi lutu. Dia tahu berapa sio na? Iya boleh bos. Tapi kau lutu kak. Pada cengin apa sio na? Pak na petua menginal lale kak. Dia tu iseng itu kak tepa. Iya Salman, dia kalau lu dapat tu ye. Dia agak apa saja yang pak kita lu nomor seperwa. Sengadita. Bercengin bagat tu. Bercepat ngerang mau baca-baca kok. Habis mila kok. Gundra, si pengamun dia gaga. Ya tutu sini pandai serasa bose. Pak Salman, siap no. Teteka siap bos. Bismillahirrahmanirrahim. Mak itu Salma pitu-pitu mau ni mo? Dele mau ni bos, pada pasangi. Ya, poli ni coba pitu-pitu no Salmang. Wang kalingai. Pitu-pitu bos, ya penuh ni kau lutup sajang Awah, Pak Iko mau balik kok. Poli mewah nih di. Ya pelek. Ten terereren ten ten ten. Ten terereren ten ten ten. Ten terereren ten. Tere tege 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 tere tege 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 tere tege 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 teo teteo teteo. Tere tege teo teteo. Semalam itu Salma. 1, 2, 3. Tere tege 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 tere tege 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 tere tege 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 tege. Tere tere tege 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 tere tege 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 tere tege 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 tege.
Tak kau lutu ko Salmang. Kalau lupa lutu. Mai itu Salmang, tak balas di mana begitu Ay bos, tagala ka. No astagfirullah, apa lu di papana? Pak ko cerawe mulai tagala. Nanti ender bakal lom ko sa di lutu. Ah, gede na pasaw bos. Jadi kan lepo jadi ule seri. Dong op supirin na ro. Magi di pala pitu-pitu Dito mo gaga. Aja lo pitu-pitu mako na bos. Ay papane maleko Tinagati di pasulae. Iya, nono pala mai. Tigo di pasulae. Ule no bos, pa ule mako male, mo polo jeriku. Tayo na pala ka tu, ulir ka pasenso. Gati ko pala bos na. Aja minta. Pangkaman na mita ka nasa ka pa sa japat tu. Nakada ka tu. Yo. Hi, ketap saja tagali. Ya, alas ika. Kutupun na ye. Awah, dia tu. Asal kap saja petu, tertawa lah. Tete kalah. Masih kumaga. Dongo ye. Tapan anak ye di. Tanya kamu sajang. Di pasar ka bawa masih pasajang. Nona pala ke tu. Kau dia meno, gapong ngopi ke tu. Dia ulen no. Taja ka jolo pasenso. Ya, taja ni nona. Ay, padi pa. Kede na, pasa de melan no. Bos, kecil dia apa kowe? Pada itu gagal alam tepat siapa ke polisi kak? Jangan pelik. Cowok-cowok nih. Dia ketemu pelik siapa bos lain? Pak ikut dia tak melamang keling ada aku. Bos, iya pelik. Ya, Pak Rondi malah angkelingnya ku ada. Itu ide dia dulu itu deh sih. Pak Ngkru di jama. Ngapain waki jolo? Dan dia agak na bos. Engkau meminta kak nani seka polisi palsu. Nalapro kak. Ngapain kak tu? Yang man rasa. Ide ini malah aku ditika ko. Pada bani polisi, aku dukang bone pak guru-guru kak. Kalau mana ya diterungku. Iya boleh bos. Aku tandingnya ada muna. Hei malah, sana ya ubali-bali ko. Na ya petau ku ma bali. Lo ko tama neraka. Na ya ku neraka narampit Ih, cagiri-giri kaya. Bukan mai. Puro si dirata dilata dicodok si urita panrodi pala. Hei, seluar lain ko monro. Awi pang. Tepat malah lo ka disuruh ka. Sepadu malah. Lo kuit tama mal kero belas apa bos? Lo kata ma padong odong. Piko-piko ceran dulu malah doina. Itu siapa mini orang perana. Ini dia lo nampak celina ba monro di boleh. Oh, iya bisa nih maksud. Tapi piko ceran dulu malah doina ro. Tanan no malah. Dia siapa dia sekolahana. Dia cuaca kak. Napa di siapa libat tahun di polisi. Maka dia bawa mata ndak ganja dulu belana atau kesapina dia sure-sure. Matolis ki malah. Aku nak boleh bos. Tama ni belas apa? Di salam jelo mata mai kundur ni jelo ketu. Ya apa jelo tama. Assalamualaikum. Oh, dia siapa kulada sapi se. Waalaikumsalam. Magi tu sap seladaku. Dindra mau pemong ke tu? Siapa? Dindra pa. Purana mas pajasu bute. Ungkat tu dak koy. Berarti mang kelinga mana Dindra ro cerita si bawa malah? Bah, wang kali inga. Tapi dia lopo lebih bicaramu. Pak batong ada mesti didang kelinga. Sebab bicara selopak malah. Di sana belajar aja sampai sana. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lah. Lagi bos. Kamu meruntu doi. Ini ya. Bocor ki. Nanti ini pelik siapa? Aji ceritain deker. Ini kan macam kece-kece dia hubungan. Nanti dia sini. Woi, Bampol. Tidak dulu. Oh, jadi lo bos. Di sebawan nih. Hei, ya tu kau dah supaya mamai. Jumpa saya kasih apa kau dah serap paun. Ada saya mana mau lagi na lo lilis. Cina api mulisu. Onron-onron kau tu. Payah pola mak aku di padung odongo. Guru ni setau maka dia sekolah aku. Iya, kada dia sekolah mana macam kau na iya. Tu malah. Iya bos. Oh, awang kali kau dendri baca itu selo malah lo kutik kenga.
Tapi me gitu me ganja tanah ku he. Ambon he. Ri sengi ganja mana he? Ri. Pasal aku macam mabong. Ini dia agak ganja kau ni pasal tanaman hias mana kau ni? Pak mana sampai ibu-ibu teman lah. Gelo mana? Pasal aku mabong. Tapi sepi ku agak ambon he. Digasura-sura na dia tu magagir ro. Dia tu ditikaki. Wah, dia agak sepu. Aturan politik sih sapi harus ang kesura-sura. Nah, soalnya motor dah motor. Masih lengawe sedih ngambon he. Pan ketira ngak polisi diboleh. Iku mani. Iki masih aku sepu. Temaklam di temala macam si polisi. Lo minta bapak aku. Itu saya malah anak kenangin mau bagi polisi. Apa anak-anak iya dibetin lu apa dong. Kau lagi umpak ro, maka dia nama tepe. Dia malu uji polisi malah ro. Ujung nu kondong. Buka tuh malah. Kamu tahu mita ko. Apa mana si Pado ye? Apa kesiri-siri sapa do. Iya pas apa. Maka dia memang kawin Andre. Dia mulai padu ngodo pas apa. Tapi ambo deh sina satu macam lena. Di sana. Dia memang pagi tu aja, bisa memang pagi tu cuma ras ko tu. Mandang. Motor ni pelik. Akan nak kembali ke apa gula Pak Komandan. Pak semana sediwi terlari ko jota. Gue carana dia lari ko joko. Mutan masun dia nang ko Andre. Awak cerita mandri lalu Pak Komandan. Iya boleh tapan tu bahasa liwa makonja. Kulisan dilalang di Andre, kemana berpanna? Iko cau, papa tu apa buat tinggi? Iko cara aku lo Andre Pak Menteri. Engkau tak timuku di mata buka perban nih. Ai, walu pasti. Biar sedia aku elo Pak Komandan, pada lancar otakku. Jadi mulu pula dek kiye. Dia nak cedek Pak Menteri. Di waktu dekat aku agak. Wah kesini, anak-anak tahu. Padahal Andre yang dilalu Pak Komandan. Buka madama na lupa. Ano kasi reruleng. Mawati cumi. Weh, bau pa. Yan naralapan rasa ka Pak Menteri. Tapi aja na si Pacinin na ka. Paula pamak ko. Agar-gari ko matu apa ko eh. Pak Komandan. Insyaallah matu itu. Kurwengi wadin dibuka panjay na. Aba, ay teta. Awembe desi. Aragalon Pak Komandan kong kabili. Apa ketutuya ye? Kue leiting, kau tangga semilo. Ini pan ras kakun ni. Memang susu bandera, tapi dia negara bandera nanti ane mani bawang. Dia negara sana Malawi mani. Tapi dia insyaallah. Cuk nama kede Malawi, nana nyonyok mo. Di nyonyok tu, pak kau deh kede luar situ. Dia Pak Komandan. Wih, nyamuk petinggi Pak Komandan. Apalagi kalau mau dekat-dekat ki, merakul-rakul cegero boy. Lagi. Kecanya tu tinggi. Berapa mak kecil dulu. Aduh ye, amalan sepan cincin Pak Komandan. Di Pak cincin tapi derbawa. Kami setelok pemarung rotoy. Pas pengenawal di desa ni orang keling merung. Dia wisengi apa pemarung motor le pada nak kuatio tu. Pak Komandan, sepotong macam ki apa pemarung motor. Kau siapa mau Pak Komandan? Iku mah ketu, hamil menurut lah ketu. Macam aku boleh mati wio tu Pak Komandan. Pak Guru kah matu na? Hamaku, Pak Komandan, mati lagi aku melepoi. Wih Pak Komandan, peturun kata tu Pak Komandan mati lagi aku jalan sekat hati Pak Komandan. Wih abah, foto, wih abah, wih abah. Maga ko yaro lang masela na di magagat. Pasalanan ba na poko to? Agama ka padirang. Di gagawa ka padirang, maayo masela lade. Iku matong puno ka to. Cede-cede gorsi. Hebe. Ano malas si kaya, maliwakan na foto. Kehe. Di gagawa magkakagisi. Baka tama temi. Mahal Pak, dia tu magawa Pak Menteri.
Itu magagam be. Kuwita ada nelepo to. Tulen. Magay. Kok saya dolo mai. Ajan nih. Kemana? Sama kalau di dalam. Magay bang. Abu raka saya telur cani. Menang ka? Tacing kero kambe masak darmas su. Haro. Astaga pirullah. Abah, mada ko tumbe na lepo to. Astaga pirullah. Makin melada ko. Sama-sama tu malas telemu. O hati main. Hati mustera. Boleh karo. Asal mesti. Hei! Cok naya pagi wajwe. Apa siri-siri? Dia lalu mentah-mentah di kampung maka ada polisi kak. Apa bisa mana Anita? Di malah aja si Joro kak mau pakai tuh di tengah tatan Payak merajas si bobo kak tuh. Pak memang. Iko simpan dongo-dongo tutu kak bawang. Ya kong ketutu kak diku macwe. Mengkata macam campur tutu kak bawang. Mana kau dewan campur ling? Ya caiku di malah. Caiku. Webo. Cila aku butuh ya pun Dandri. Sina sengelin lupa dongo-dongo. Di malah. Berarti aku si sapa aja mang. Upatu juga berami terdece deh nu pikir maka dah halal lu. Ulu mana nih? Pagang lo kami tuh komandrin di malah. Neiku. Semua sengi padongo-dongo kok. Dia mulai rapi pikir iro. Maka dambo nih. Iya di tangan deceng iye. Bos. Cuma kata nih enggak. Berapa kaje loteri? Bapak di kamu tapung. Bapak di kamu tapung malah. Bos, aja namu teri. Ada ampun kak. Pada itu rapi pikir kiro maka dah selama ia di jamai. Untuk iya, lo kepidaka deceng. Yang di malah deh itu kepala misalnya. Ketudoyu terus aki kok. Lo kapan rek umroh. Nek dia berandapi. Napi tiki berangka but. Gene. Iya naruh kasih malah manja apa kuy. Tak penyunjuk tak pesulu. Namo harang uja matu napa ya ro. Pengeliti ke ilisum lu sang. Pak. Mana ke bos? Maka tuh. Pak Mindra aku dia mulisu. Manca junta ko tuh. Pada lampinan lomwi. Jadi Mindra kamu tuh ya bos. Iko deh moce. Aja dia pikir kayak di malah. Mindra muka tuh mati aku kedale. Cuku nih, milo doang kayak kong kuno dulu nak abai akan aku buat puang deh ku ambonai. Tapi tak lalu deh cek. Ayo di malah. Termotivasi kah sedih bos. Pidana boleh. Kalau di jam. Ada di Pak Imam. Minta tidak diolok. Tuh sini pada ngodong-ngoro. Nak kepatah-petambah nak pengeliti kayak mulis. Pagi majung di pala. Musuh ini ngamek. Sampoku mau telu. Keropok-keropokku. Wah, menurut itu tak Di GPK gak boleh bos. Di dongo-dongo agak Pak Imam. Yang biji kok. Oke. Jangan lalu dia oleh ikut jalan aku ye. Iya bos. Oke. Pak Imang. Gue nana ye deh di wakas rana di memang sama berseleng. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mapa kero. Itu saya gelo. Pak Imang, ambotang mimpi betata. Betaka saya disuruh tuh tak. Mana ke diserah tuh sih? Lo kok magai? Pak Imang nih, ini sama makuku. Itu duit palsu. Iya kasih pedako. Pak Imang, bisa yang itu. Pablo sini. Mau bisa. Doi palsu nal pengali. Imala. Pablo minyak bokai. Doi palsu tunala pengali. Iria. Doi palsu tunala pengali. Ama. Man rasa tuh anti malaria. Padi palsu mana? Nah, bener wak kada. Toto kak semi itu doi tak. Sepetoyor dia ala pengali. Doi palsu to. Di tangan kasih ya nak. Sini tuh di palsu.
Amma, enapi lu tanga apa imang? Idoi palsu tonga. Mana kan bisa nak di palsu ye? Hanya kini, Bank Indonesia. Ni bisa ngidue yang kemana kini Bank Indonesia? Hah, de Pak Imang. Angka di boni di Monro. Harus na, Bang Boni ko nyu teruki. Ma kenapa Alena? Lo tuh nak si mak belancangan ni. Benar sedih Pak Imang Dewiseng. Atau ko Pak Bani pale. Pak urek ke rika anak ki, urek ke keluarga ki. Ang kadoi ko ko insa plus jami ngasli. Jadi nemali ini, ya pemaling ni doi palsu. Dia tu lo na. Pai ko suku sebu balo Melaka, sedangkan ya di Dorato. Oh ini umple bawa Pak Imang. Pak Beneng ya di posisi tak. Tak nyusele. Lo tidak ada doi Dorato sebu ke 5 belancang. Bini titi daripada mopang. Yudi, cocok tu mesengin nak. Alana play dua itu, sebu-sebu. Tabi Pak Imang. Asli mungkin nak? Asli Pak Imang. Kasih play Pak Imang nah. Terima kasih banyak play di nak. Coba diku gagal, mantrasa nak. Kelihatan Pak Imang. Katanya pada di situ lu tulu 3 tahun nah. Ketemu tu sewaktu ya lo milo tulu ko di. Banyak bah. Kasih banyak play di. Pak Imang. Pak Imang, demi tambo nih. Mana kemana buju polisi ko nak? Semelase Pak Komanda Pak Imang. Jadi ya dulu adalah tugas sementara mak kokoy. Sampai ambo nih Pak Burona tuh alih mak kokoy. Amma, mana ke Burona nak? Napati tipu ya Pak Imang. Mapa mulai anti malaria. Pokoknya anti malaria. Rumahnya nanti tipu. Dalam mana doi na? Panasnya doi palsu. Amma, korban toka tu playana. Angkeden rambone lepak ko yede. Nasa di ko di palsu. Jadi ulangi. Ay sepuluh na laka. Alina di Dorato ulangi. Biasa diusangki di Pak Imang padungo-dungo to ambone. Mana ko sa dulu mata pe. Na di mata andri mata. Jangan mereka bicara nak. Lalu kan agak yang bone. Dia ni cari tu rugiku 110 na. Kau nak Pak Imang? Jauh na pada nak mau kopong lalu ni. Dia boleh rapi. Awe kasi jangan mereka bicara. Lalu ni hati na ulak mati pengali tole. Tino lo kan hati. Awe kasi na. Uwe puang. Tono po. Nono letika ngambone mala. Uwe kasi na. Pati-pati po pala ambone. Coba wiseng. Dia tu ulangi di Dorato. Capa terbarugiku. Uwe kasi na. Kena anak apa kalau ada kira kedo nih. Bener nasi yang mana itu kumapa kue. Tadi ya Pak Imangi. Toba apa malah. Toba. Iko itu kamu bujuk polisi. Pede mencet tu kedo na. Nasar dia lo tikangi. Ya dia tu apa selinga. Cocok mesengin nak. Nomor ikan kalau salah tikangi. Bapak Imang. Ya dia kakak polisi sementara. Uja langkah sesuai aturan. Dia mentuis sama apa selinga. Temtar dulu Pak Imang. Dia agak Pak malah. Jadi mah boleh pasti lo nak makan Pak Imang. Pas suni, ulepak tu. Alangnya hati Pak Imang. Hati ko. Tak jadi Pak malah. Lo kan Pak Imang. Kedoi itai. Pal beli pemain doi kuna Pak Imang. Iko maka tu Pak Imang. Pemain jam tak pernah apa saya. Pak Ina nae. Dia waras. Lo kitik kengi. Dia tu ding. Lalu mesti ke Pak malah. Pak Imang bawa. Yo nak. Ajan kasi mutikan. Pak diturugi. Pemain dia ni tu teperi. Nana Iya Pak Imang. Iko maka tu. Cica pima biang kasih riku akak tong tulokan terus Iya Pak malah di na Pak malah. Li sudah boleh dia mak. Sana tina. Sana. Pak Imang. Iya nak. Tu wak kasih di meter nana aja di Pak Imang. Pak dikur ke dipidangi. Napi go mati lo napi go Puh, habis sih Pak Imang. Puh aja nak. Ini bisa di Pak Imang. Halin Pak Imang aja nak lah. Dia halin nak ikhlas kaya. Wah iya Pak Imang. Ya dia apa ketu? Ya kamu masa kurai nak. Ada bani peli. Mana ni nak? Puh deh Pak Imang. Dia halin ni. Ya dia terima kasih ya Pak Imang. Ikhlas kaya mah biar ikhlas kan nak. Biasa di kopabir. Ada jilo ditolak. Iya terima kasih banyak Pak Imang. Iya nak, terima kasih. Pe mana jaman temu teperi kom. Oh dia nak teperi dia nak. Lo kenapa leda Pak Imang? Iya nak. Terima kasih banyak Plena. Iya Pak Imang. Waalaikumsalam. Tatambang beka apa rugiku. Padende 100 repelona. Ayah maganda ni Dorato. Tapi dia tu magagah.
Asa dito di padongo-dongo ka. Sana lah kok. Lama Kak 200 seb. Ini, kali ini sabu-sabu, pai palsu. Nanti sabu-sabu. Jadi palsu ye. Gimana kita dari palsu? Ya lompat dongo-dongo papar pa imang. Masih lagi jam mal 100 seb. Di tempat itu deh. Dia makan rotak aku. Kui, dia mulai rapi pikirin deh. Macam itu. Oh, cinta lo banam deh ke dia. Itu ke DC. Iya, nak boleh buka aku para bamu dina. Gue tanya pamantar pong. Dia nulah lena na. Dia mitero malah satu pura la foto. Tapi mana ke dia perbangun tadi mana pong? Baru tak dilalangi na. Dia tani lo aja sih masuk dari Poltimun na. Jadi perbasi sengi. Oh iya pong. Ini nak boleh buka Kak. Oh iya na. Bismillahirrahmanirrahim. Ini syukur kina. Takut mengatimu apa aja. Ulang. Mako. Ati koy. Ang kasi tak ada rumah suwe. Astaga pirulah. Menentang. Lebat ya sih. Dah culik ku si nolar ulang he. Amma. Tuh ya ba. Ya coba kasih nemita ko. Pasti ini celebo menolak mana darah. Jangan lagi bicara lah. Perbangin hati. Pacar pamu derak ngati katu. Kini aja masuk. Bre, yang ngerala desa dengan rahim. Mampu kelebak tu ye. Purton lapo tu, nama su mana tu dar boleh cerbok. Tapi masu na dar boleh ingo na mure. Dia tu nata. Itu na kena. Ai, dia tu nanya mure. Poi ko na. Kena pode to. Baca dulu tama kam aku perbang. Mandang, dia tu ada rumah sedingak ko. Dia tu tak gagal kita paman. Ger-geri ke pak mandang. Kurang kau biasa lepo tu dia tu papak ladu. Iku menilap pokan meladu. Ada apa ngaka Pak Mantri pada watung ke. Anu tu ladu ki Pak Yoro tu. Ladu makara. Pada mata tu kupurgin sopak apa aku makara pasti infeksi. Ini kue cuali pi. Mana kue muter tu kecalir lah, nadi tenol darah. Dia orang kelinga. Wala pak miman ni, pasti nol tomatu dari ye. Anu tu Pak Mantri ngabusuk dia. Jadinya coba ke Allah Ta'ala. Coba. Ketemu itu mak dah. Mak. Yulpa. Teka boleh nak. Lampang kali isu. Boleh ka bomba na mak. Menengka. Agak di bomba na. Boleh kami ngembung ulawa mak. Kalau dia kasi, kalau dia di jam dia tu gak di seman re. Ih, kesian aku. Sabar aku na. Tapi meleceh kumbe kapang. Kamu kalau tak pakai kamu. Dia tu mak, tapi kamu. Biar lo ke kakak kalau kawan seponcing ke dui. Dewi lo malah tu doy na. Kalau ku koi ya tu bamat tungkang. Jadi melo mon repe makoi di boleh. Iya mak dia nak kapang. Kalau kali sepengnya di bombana, galon sedih jam aku di karo. Sebab tahu pula yang mu cecena ada apa ngika. Tahu tepu ku biasa lingku selalu malah. Wah jangan tadam pemak. Jadi magaga. Payar walu peni. Rulang. Bagus sih ko. Dia rapang. AWMB masuk si derpol dia nggak aku. Astaga pirula. Haro, jadi muli sunah Ronaldo di boleh. Papa mu mata jiwa tu macam bawang. Betapa dah mitai. Pandang. Dari biasa nak nerain. Saja purana masuk dari dia nggak nana mati. Ma bilang meneh bawa Pak Mantri. Apa ketua tu Muhammad aku. Mati tu ngekak tu. Astaga pirula. Wih abah. Sama ngerti lah ngerti koi. Wih abah jalan masa lekana. Pak janda sekat tu. Harus depan pegang kena boleh. Apa ke senior
Kedai ke 50 sabu pura pada pungang. Lo kawasan mas sumbanga di masjid Magalo ni aku ya tu. Tapi masiri kamu kiasaku. Mana kembe masiri ko? Deh, maka dama mah tu teh 50 bahasa bu na sumbang. Nanungki sia senna. Iya tu MBI ku tu sakalo tu ditambah-tambah cedek pak disengemu. Tapi dia melocong ah. Nade tu gala lah makin lo ku timpura. Jadi piko pale senior. Kiasaku atau jana? Jaji mana wembe saka? Elo komu kiasamu jaji to. De melo mu kiasamu jaji to. Nek menuru Andre guruku riolo. Haya wakad Andre guru pak. Sementara Andre nana pak guru kak. Maka dani rosaka direke lopo guru. Ya ko masumbako na ukila lo ya samu. Si sebutogi, 2 sebutogi, 3 sebutogi. Mapi bali na direkeng iya ako rosaka. Maka da, manang ke guru? Elo si eduki ya sange. De tormatu di masiri lo ke di masyarakat Maka da ila rustang masumbangi 2 rupiah. Elo si ditapuasan. Aku sih papi beli na senior. Yolo, jata apa pola bicara aku tak sulok pa amo ku tu. Maka da nir lo po guru. Maka da pak ya ko demu kiwi. Pede napa ku tu nandre cerita. Maka da matu tawe maka da isaka ide menenang ke dang kelinga di tapuasan na di masigi ya na tu na perlu duki. Barani sangi masyarakat ini satu puange. Ya na tu na kan na maka da diala linona diala tu akhirana. Mapa aku tu betuan na lawan bicara. Lasi-laco. Mapaham metoki di senior di. Ya kau paham bisa kacuku. Nih tu pilo kadolotan aku. Iku muja pumpuan muri watakelemu. Aku tahu sebetuan harus senior. Malam minggu pimbe melok di bolai. Iku ya aku takal aku di timpuran. Ya tengah putu melopa aja aku masuk. Rustang, demi sengor pas sensoy? Kamu nanya, kamu bertanya-tanya. Cengiaro. Ada semua bunga langgo, pamatong-tong kak. Kita gal pasajaku. Pasajang? Apa itu pasajang? Itu senior yang ada pitu-pitunya yang bunyi didu. Oh, layang-layang. Iyo, ini tuh. Pidana gati, kong bisa pas senso. Ada pas senso situ, dekat rumah jago. Biar pohon kerama juga nesenso. Tapi mati mi. Ika sedang berharap bos pirangnya. Agir dong ini itu. Minum terukong ke anggota anak. Tapan anak ye, dalam ngati lo petenre. Lo kan bisa katolik na. Mawe ye. Menuki mapo ngama cerki. Di lo si jagru, periarki bawang. Dia saka. Iya senior. Mapelin reliwa para remu. Suap puang aku tanah. Suap puang atau cowok kak. Dia sedih melo mewah. Jadi dari hari kok. Padahal mewah kok apele. Napa pesan na Andre guruku maka deh. Asal lo ke dia anu nak. Edek ko selamat lari. Para remu kok. Bala ko ye. Betul, awal lo ko. Ya lo kalau keceling pak mandang. Ya maka tolong tuh keceling. Balik-balik ini malu keceling. Cici tuh wah. Ya ke cece, Pak. Terus maka ada melas pak mana nak kalau kecelingi. Mari jalan pak. Nah baka. Nah, gini apa nih di muna? Itu magaga. Dia tuh anak Pak Iman. Alhamdulillah. Panggil apa nih di pak mana? Itu magaga. Dia tuan pak sepe. Iku sepe ku cece ku tak. Agak aku tenang. Ya itu tamu pau. Apa lo upau? Masa lo kama keda? Mah itu pak mandang, upata mati. Pak mandang, masa mbini lu doaki mati. Mana kayak pak mandang lu doang mati? Iya, kau lu doang mati. Selong mah kede tuh. Pejini wes mah pengiwang. Pada macam mana nu tuh? Nan dulu dia lo mana matu kemati nih ya. Tapi pak mandang, telo ko punar boleh kue. Melino sedih. Kepamanter di lalas satu di pemadang. Hah? Apa lena apa lu pak mandang? Menurut tuh tidak sudah kue. Aba, pedising peringan rata Bana si merice mo peringan aku. Abah, malu ni seding. Mungkin ya pole. Agalong ka pole.
Iku rulu mulu ramaton aku pemati. Tapulok pa aku ketu. Sekap tadi ku abah. Pedelo no mati, pedelo alja perumu. Oh, nguri mah dua seng. Si ngomong. Kemana tadi katungan nih lagi? Kinga na. Hai, pula lepo tu siapa. Tapi cebok asa demitai. Pama pamula inga dah culun na timuna. Nola mana dar masu. Iga no to lepur leng. Oto ku moto pai ma, baru-baru wali. Iku muri balok kumali oto. Main kumapa ko niro? Manum apa purun selama lagi. Di bosan pasal lagi siapa. Para tu ada berapa ngadoi. Ya, iku tu siapa. Loko kapa mali oto di adoimu. Pinya masalah maka dari nufur selama lagi oto. TV kama pakko. Keke nana kaya labi ina nai. Dalle na mancha di polisi na nai. E valiwa bebe. E wasangi macam apa lerioto. Enakatan ni nastiri na palulukiko. Weh, para ka tu manu kasi dilelu. Lele rampa. Tapi de. Uparang padewelo da sama padi. Tama na dilalang pola. Mamichu ka. Daram baso. Tama sa ka di WC. Elo jambang. Matu ka dara si masu. Masu si kapole di WC. Tak berasi ngaka. Masu si dereding aku. Si makadami mana. Di nagaga harapan. Weh puang, ajar apa dulu mau ala tamu pak. Ketika ima terdak tanah. Dia di kimarampi mapa kutu pamantri. Insyaallah, di tu magaga, pamali semku tama bicara. Patongas ke dolo cicengi ke paima. Awan kita melasang apa kero? Dasar ke dolo cebok. Diolo pesialina. Rela. Rela kasadim matu. Tu naba? Itu magaga. Siri kasadim rela. Pamega tahu. Wah, itu megang Pak Mantri. Udah Pak Mantri, udah. Iya, jangan mentahangi. Nasolangi sih ketu. Sudah. Oh, itu persoalan. Rulang. Perisanga kasih uriku. Bang kesedih masuk. Tanah podot tuh mau masuk roh. Tunya tuh darah. Oh, iya bang. Abang. Darah mau putar masuk Oleh mana nih pula nama ada bunga. Apa-apasan ya tuh? Nek gini lu kesian aku si padua. Nek galizu. Enggak tak dia lepas di waruku rulang. Malam abu polisi. Lepas tu dia di gardumu pak Imam. Dewi seko. Aja merah ada kaiko. Iga na baju polisi na paki pak Imam. Bujuta pak komandang. Maka dia gerik na. Neseli dolo pak komanda jadi polisi sementara. Agak ngarso karena tu si padua. Panas kata dewa jadi pak komandang. Mure. Situ nggak ada dewa lo pidako. Itu anakmu, napaki si mati ketipu. Ujian pak komandang. Mure. Ya belum kesapa mo ne. Oh iya. Mak, lo kamu jadi pak komandang nah? Cero nak. Upidako na. Kalau mau petuo, ada si Mure ka. Iku agi pirang. Ya ko de melo dari hari je belabek koe. Tahu nu di padung olong. Bos, di sudah hansir di pirang. Iyo malam, si bawa aku mi. Halo, kalau kami waktu. Lagi sih. Apa ke? Jam-jam dong bos pirangnya. Kau cerana. Kak bos pirang lu atau di polisi? Jadi ya lo kakak mah tuh kerodo. Oke dari si jagru. Ya komite ni lo nak calah. Alur ko. Supaya masiri wi. Maka dah. Ambuni. Kepelian di polisi. Terus. Oke. Ya, boleh. Hei, cukup dijai. Hei, kayak kok. Hei! Berhenti semua. Dino dilanggar campur ki persolamu tu. Ini kan Sini kasih dia peturu-turu pusarku. Cocok ni plan bo nai. Dua nak. Paina naik si padua. Dia nak bawa benar ya arka. Nak borong itu opi kak. Hah? Tanya hai kalau luang bos pirang. Iku halau yeres jagru. Iku cinai. Yang bo nai. Gawe dalam mulu ikro versi ya guru. Pada gawe salamu. Tiko ke pelik cara na rodi supaya angka salahku di iko.
Kamu Cina lada kali si Jagro nih ikut oba lo ya. Aja nih ya memang si Jagro bonai. Payah lah aku tanya si guru ke watung ka. Sapa maka pas senso. Artol pas sajaku. Pak kubani peli. Iya apa Cina dua kalau ke sapa pasis. Tapi si Jagro nih dulu patahnya gana wah. Lihat Cina aku si Jagro. Cocoknya pele yang bonai. Bangan apa le? Kalau lada kok. Ini ama pamula. Iku nama pamula banga ka. Payah kamu toka di pajak guru muda nih. Jolo. Jolo Pak serius kak di Bang Among bonai Dewi teh. Jolo. Teh kemana su? Jadi penuh aja ya di Pak. Wah, iko di. Masa kata dewa juku. Mupa ke pula si ser ko di kampung ni. Ya anu kasih suruh kak Pak. Ambonai. Ambonai. Pintu ni kan? Sakit ini. Pirana mau pirana. Kalau enggak tuh aja. Nah, dulu Pak, Arlo kalau kemiwang ambone arna pongan ni gur kak. Gai. Tapi ya kasih Pak, pada atus sama piktora mah tu kero. Maka kala gai. Iya kali Pak. Bos, mana ku? Mana mah baju simpemu? Ini depan sama kemanda keru. Ada yang rumah bos Jagro. Lupa aku. Lo kan lurus gati. Tadi nih, tenang aku. Lo kafe sejaku. Itu sih. Parah nanya dia, apa mulut begitu tuh di mesuk kan? Tak bulu, kita ada di terteru aku. Semua malah unoi. Uno bawa nih itu nana yang bonai. Dia nalo metu unoi. Mau pergi? Andrita ke Pak komandangi. Selular yang terkerupa salah konya. Malah tuh? Dia enggak cuy. Ada ke kamu ngaruh kami. Aku apa aku? Ini pahe. Ini cede mati. Senyal begitu ya. Aduh Pak komandangi. Aduh kaki. Iko di. Mulai di tempat dua yang riku. Yang bonai. Nemu cilemu. Mersi Jagro ini naik temu no. Sana mah kelpa. Dendre, lepas kaponcing ada ya mak. Pindah ke dole. Dia lupa ini. Udah tambah juga. Pindah ko. Mamsur malah pa aku juku. Lele magampungan di kampung ni. Tani apa? Sel tepuki kapan? Aja nama beli. Pa malah pindah ka. Pa agak aku suruh ngamalan aja mana. Oh iya Pak. Iya memang kasih. Iya aku yang bonai sele kampung ni. Nang ke pamas suruh sele kampung ni. Aja nih bicara. Cien mai. Dulu Pak. Rumah sekarang betan. Betul mendigaga. Cacok dulu ka masuk aja di kampung ni. Ini bisa. Karena si kecil kan. Nak ketapang ke kuna-kuna runtuk apa kau ada apa ke betak.